Naannayas ti Panangrugi ti klase ti Mountain Province iti suporta ti Parents Teachers Association, Philippine National Police, ken Bureau of Fire Protection. Daytoy ti report. Iti agsasaruno a panagbisita ni DepEd Mountain Province Schools Division Superintendent Dr. Binilda Daytaka kadagiti pagadalan na masakupan na iti panagrugi ti klase iti Lunes. Nakita na iti kinasagana dagitoy iti panangpasangbay kadagiti estudyante. Daytoy ket babanmutan iti tulong ken suporta dagiti ahensya ti gobyerno kabinadang ti Parents Teachers Association a nagkaykaysa tapno agbalin anapuan kay papanan iti panagsarek ti klase dagiti estudyante. The AFP, the police have been very well involved dahil nandun sila to advocate more about anti-bullying as well as to check on the safety of the learners. Nandun rin yung mga BFP telling about the safety of the school also, the school buildings, para maiwasan ang mga sakuna. Maragsakan mo't daytoy amamuan ang maawatan dagiti learner ti kay papanan ti 3-term school calendar anang rugin ang may patumpal ita a school year. Ang opening of classes in Mountain Province and I've been going around, naintindihan naman nila ang 3-term school calendar and that is the most na tinatanong ng mga stakeholders. Inyo na unay nati kinapatag ti opening block wenno ti 3 to 5 day transitional ken preparatory phase tunggal panagrugi ti tunggal term ti new 3-term school year. Kolaborasyon dagiti stakeholder ken ti shared responsibility iti parang taripato kadagiti learner tapno agbalinda a responsible ken productive citizens. 41,000 ti populasyon dagiti estudyante ti parpubliko a pagadalan iti Mountain Province ita a school year. Kabayatan na nakikaykaysamot lang ni Dr. Daytaka iti DICT car nga daduluan ni Regional Director Jimisio Dawaten iti panangibunong ti bayanihan SIM cards kadagiti learner ken school personnel iti first day of classes. Dua kadagiti nagnumar ti Bisao National High School ken ti Bisao Central School. Inyo na'y unay mot ni Director Dawaten at ti bayanihan SIM initiative ket panang tulnog iti direktiba ni President Ferdinand R. Marcos Jr. a pagbalinan a more accessible ken inclusive ti internet. Alalukuyan na dagiti pamilya ang nagnumar nga i-maximize ti 25 GB data allocation baban iti panibinglay iti connectivity para iti panagadal, trabaho ken komunikasyon.